apa arahan dari atas itu aja. Masalah kebijakan nasional belum waktunya. Tapi sempat Jangankan kaget untuk ya? terlibat dengan- Oke. Ya, Ji, ngapain? Lagi sibuk apa lagi? Lagi ini padat banget nih sama kampanye atau gimana? Sosialisasi terus ke dapil. Jadi hidup gue sekarang lagi pulang pergi Jakarta Pekalongan. Pokoknya Malang, Batang. Pekalongan. Ji, sekarang partai ini kan PKB ya? PKS. PKS ya? Nah, gimana tuh? Dia dukung ini nggak? Masih tetap dukung nggak kemarin? Kayaknya dukung ini. Masalah itu gue serahkan kepada DPP dan KMS Presiden. Kalau masalah itu gue sih sebagai ibaratnya di sini sebagai kader yang baru 3 tahun samina wa atona, gue ngikutin apa arahan dari atas itu aja. Masalah kebijakan nasional belum waktunya. Tapi sempat Jangankan kaget untuk ya? terlibat. Dengar-dengar aja sebenarnya buat komen aja kita belum saatnya. Tapi sempat kaget nggak? Hah? Ada kabar-kabar kayak gitu Dalam beritanya? politik jangan pernah kaget. Dalam berpolitik jangan pernah kaget karena informasi-informasi bisa berubah sesaat kapan aja. Jadi gue harus terbiasa ya Nda ya, karena kita udah ngerasain sendiri bagaimana untuk pribadi gue aja sendiri banyak perubahan-perubahan kebijakan yang kita rasain ya. Umpamanya tiba-tiba nanti harus di dapil sana, tiba-tiba nomor urut harus gini-gini. Ya itu menurut gue dari situ aja gue udah belajar, ya udah biasa. Nah gitu Mun. Terus apa lagi apa? Kondisi kesehatan. Update-nya apa, Bu? Kondisi kesehatan mungkin. Ya, kesehatannya gimana? Lo harus mondar-mandir Pekalongan Jakarta Pekalongan. Ya kalau diikutin mau ngedrop ya ngedrop, cuma sugesti gue selalu bilang gue sehat. Dalam keadaan capek gue bilang gue kuat kayak gitu sih. Dan bini gue juga selalu bilang itu, kalau gue udah mulai batuk-batuk atau mulai kelihatan lesu, istirahat ya. Habis istirahat kita jalan lagi. Ayo semangat, gitu, menggapai impian. Selalu gitu kan bini gue. Lagi polusi kayak gini gimana nih? Nah itu dia nih, gue udah mulai batuk-batuk segala macam. Tapi kan bini gue selalu bilang minum air putih yang banyak, yang hangat. Kemudian juga pagi-pagi pasti bini gue bikin jus tanpa gula. Kemudian juga bini gue masak sayur yang kemudian juga ngurangin yang sesuatu banyak minyaknya. Nah, Kalau nggak penting-penting banget nggak usah keluar rumah. kalau nggak penting-penting banget nggak keluar rumah. Kalau nggak penting-penting banget jangan begadang, tidur sore. Kalau lagi nggak ada kegiatan sampai malam, tidurlah dari sore. Subuh kalau bisa habis sholat kita jalan-jalan lah, paling nggak olahraga ringan gitu di sekitar dimanapun juga, kayak di dapil. Kalau bangun pagi ya gue kadang-kadang keliling kampung gitu kan. Pulang kan lumayan bisa dapet TV, jemuran gitu. Bang, Bali. ini kan harus bolak-balik Tangerang, Pekalongan ya Bang? Nah, Biasanya kalau di Pekalongan sendiri berapa hari sih Bang untuk sosialisasi sama? kayaknya sekarang gue udah lebih banyak di sana. Di sana umpamanya gue kalau balik ke Jakarta, umpamanya kalau ada callingan kerjaan yang kadang-kadang kerjaan juga kalau gue bilang nggak penting-penting banget, asal gue di sana aja lah. Kalau umpamanya kebetulan gue memang kebetulan dipanggil sama DPP atau ada yang perlu dirapatkan, nah itu gue harus pulang. Kadang-kadang gue pernah sama istri gue di sana. Akhirnya keluarga gue di sana, gue harus dipanggil DPP, ada yang perlu diobrolin, gue pulang naik kereta, balik lagi gitu kan. Berarti ngeboyong keluarga apa sendiri? Kemarin aja? pas liburan. Oh pas liburan. Pas anak gue pada libur, udah sana sekalian temenin ayah. Pas udah masuk sekolah ya, sekarang kebalikannya. Di sana mertua gue, tapi gue sendirian di sana. Bini gue, mertua gue malah di sini. Protes nggak sih Bang? Hah? Anak-anak? Enggak lah, mereka Enggak udah lah, tahu. udah paham, udah tahu, udah ngerti. Dan yang paling gue hargai itu anak gue tuh, ayah mau Support ya. kampanye ya, ayah mau keliling-keliling ya. Sukses ya, hati-hati. Oh kadang-kadang itu yang membuat gue kayaknya semangat, tapi juga kayak perasaan gue suka terenyuh gitu. Ya Allah, anak gue tuh udah paham gitu kan. Kayak yang kecil aja lucu gitu kan. Lihat logo-logo partai, dia punya ayah nih yang nomor 8 nih. Ini ayah punya yang ini nih di rumah. Bang Narji mau minta tanda tangan. Udah ya?